Good morning, morning view. Wah, ini tepat jam 6 pagi. Uh. The beautiful scenery. Masih gelap ya guys, karena masih jam 6 pagi. Dingin sekali teman-teman. Wah, cantiknya. Lihat guys, nikmat Tuhan mana yang kau dustakan. Kicauan burung di pagi hari, puncak gunung yang tinggi, kita menyentuh puncak gunung. Tarik nafas dalam-dalam, inhale, exhale. Itu Gunung Sinabung guys. Nanti kalau lebih terang kita ambil foto ya. Guys, kata Yorka itu Gunung Sinabung. Kita menantikan sunrise. Itu aslinya lebih tinggi dia. Iya guys. Naik ke puncak gunung, tinggi sekali. Kiri kanan kulihat saja banyak pohon tomat. Cantiknya. Look at that. Come. Uhuy. Wow. Take it. Matahari bersinar cerah. Ini namanya kebun jagung, guys. Di sini bahasanya jong. Corn, jong. Kita mau pergi ke lereng kaki gunung. Kita ke kandang kambing. Ikuti perjalanan kita, guys. Check it out. Ta-da-da! The beautiful scenery. Kita mau menuju lereng gunung itu ya, guys. Kita jalan pelan-pelan. Katanya membutuhkan waktu sekitar 45 menit. Cantiknya. Di sana ada burung, guys. Lihat cantiknya, guys. Mereka berkelompok, guys. Burung-burung pun bernyanyi, bumi pun berseri.
hatiku mekar kembali seindah simfoni. Cantiknya guys. Nggak bisa diungkapin dengan kata-kata guys. Rasanya berada di sini tuh gimana, ya ampun. Ini aja udah gitu indah. Gimana Taman Eden ya kan? Menatap lembayung di langit Bali, dan ku sadari betapa berharga kenanganmu, hingga masih bisa kurai dirimu. Miss lupa, terus apa lagi ya? Kali ini nggak ada tomat guys. Kemarin kan di sini selalu ditanam tomat, sekarang kayaknya nggak lagi guys, sudah sayur. Sebelah sana itu jagung ya.